Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Rohingya zati bái boin ókkol? Murobbi hozorot ókkol, añár torfóttu beggúnore salam, hás dile dua gorí. Ze bái boin ze decót asó, Allaye héfzo amanot rakók. Onora dua goró, añára sóhi salamot así, alhamdulillah. Ek lombor mazé Allar cúkuriya, baade fura Rohingya zedún niki koumor mofatot, koumor bálailla, añárar mujahidotor mofatot, añárar mujahidotor modode, códote dua háire asé de báiyain, endilla báiyain dóilla añára bicí cúkuriya adai gorí Allar hañsé. Nomás fori ar dua gorí ítaralla, incállah. Ó báiyain, añárar Rohingya zati, báfi sóiya. Kiyór kiyé no, kiyóre kiyé hók de yián loi di no fare. Añár hók ezzone loi félaiyé, añáttu hámaha añár hók yián añáttu lowa foribó de, ar ezzone loi no dibo. Buijjó né? Cérop, ahol, buddí, endilla cíñai di faribó de. Buijjó né? Tuáñr fúañti honó, te honó mukabalar mazé zaiyóre no tíaibó goi. Buijjó né? Tuáñr fúañti, tuáñttu ze ham goríyar lowa foribó, e hamor mazé tuáñre íte aidiya di faribó, ahol di faribó, buddí di faribó, eddúr di faribó de. Montor kintu Bangladece Rohingya koumore eddúr uddá no dibo. Kiyólla? Rohingya koum sár hannar hádde tolla. Rohingya koum zodi ehón beggúne ek bundú óiyar zodi ARSAr party zibá asé íbar zodi beggúne modote, códote, tóile ahol, demak, buddí, siyasot beggún loiyar zodi añárar mujahidotor party zibá asé íbare beggúne fura Rohingyaye zodi kobul goríyare istekbal gorí zaito, tóile Bangladecor hókumote cúndoijja bála mocora dito. Buijjó niya? Tóile keénde Bangladecor hókumote bála hoda cúndoijja mocora dito. Ítara añárar dhákor manúic, añárar musolman, añárar kolmar bái, añára taráre zeddúr afe gorá foré, zeddúr kumi gorá foré, zeddúr bálai gorá foré, Allar waste kolmar bái hísafe añára gorí zaiyum, tóile tarár hók tará mari aró lor. Endilla hoda tará hotá hoói faittó. Buijjó niya? Tóile añár ga añí, tuáñr ga tuñí. Ottó eniya, o partir ga o party, e partir ga e party, o partir ga o party. Rohingyar kemot asé din, Rohingyar kemor party, Bormacor party. Buijjó né? Kemor mazé Rohingya koum ókkole Arkanot tákite foittó góror mazé fúm no accíl. Kemor mazé zaiyóre de foittó góre góre fúm óiye. Buijjó né báiyain? Foittó góre góre fúm óiye, manúic ine fúmor mazé hoda ki saá de? Duniyar bura siz beggín sar. Buijjó né? Aijja guruf uggwar mazé añárar ARSA midiya guruf. Buijjó né? Uggwá Bangla lombor. Ó hoillar baade zedún bura siz asé duniyar, edún beggín tuillé. Buijjó né? Allah hefazot goró. Buijjó né? Bangla lombor. Tóile endilla manúic báiyain, zeén en no goijjó gurufor mazé, meherbani gorí. No sai no siti. Buijjó niya? Tóile mor báiyain, añár Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi hozorot ókkol, onorar beci cúkuriya. Tóile onora zettóran solla mocora do koumor babote, beggúnore cúkuriya. Otonor babote, mujahidotor babote, beggúnolla añára dua háir gorí, cúkuriya. Tóile há, Cék Hasina yó odún háiyare giyói. Rohingyare dahái dahái. Buijjó né báiyain? Tóile Cék Hasina hái zai baade ehá Dhaktor Muhammod Yunus hoóde íba yó odún háiyaro giyói. Aijjó asé, íba honó no zagói. Buijjó né báiyain? Tóile ehá Khaleda Ziyar fua, Talek Ziya. Buijjó né báiyain? Ehá íba aibó. Íba kemp bailor hotá hoiyé deikkó né? Fura Rohingyattu fúnon sa, buzón sa. Yían hotá demakor mazé gólon sa fura Rohingyattún. Fura Rohingya hoilé dece bidecot asé de ín no. Hás gorí 2016 saddo 17 maá zetará niki zulúm háiyaró, zetarár muúntu nizor maaré, bóinoré, nizor faijjaré, nizor dheingóijja fangóijjaré, nizor egana guccíre, Mog Bormáye muúntu rep gorí, zená gorí mari félaiyé dé, guli gorí mari félaiyé dé, zorgorá di fúrai félaiyé dé, ei inottún ek lombor mazé dhemakor mazé gólo. Buijjó né? Tóile inor fúañti fúañti fura Ruáingga yó dhemakor mazé gólo. Ettefakor bunda ók. Ettefakor ham ziyán solibó, yían goró. Ham ziyán folibó, yían goró. Buijjó né? Zegar e ocud boni fare no soó. Tóile tuáñrár otón, tuáñrár cánti, tuáñrár Arkan, tuáñrár don sompotti, tuáñrár ijjot somman, tuáñrár beggín faida. Allaye tuáñrár beggín dibou. Buijjó né? Tagot baçó, tagot zuró. Buijjó né? Bangladecór kemor mazé bana hái hái aró bura filim sai sai aró no táikko. Allar ekká dhoraiyó. Buijjó né? Tóile Tarek Ziyai ki hoór, keén cúndor gorí bail diyé soó. Añára Ruáingaré, ar aññí zodi ham faile zetodin aññí Ruáingaré Arkanor mazé di no fari, etodin Ruáingaré kullum halar sáte Arkanor mazé cúndor gorí giya Bangladecór mazé mili zuli aró há fiya gorí aró raikkúm. Eén hoiyé dé. Eén hoónor maáni motolob óilde ki, tuáñr otón tuáñttú forái dóggoi, tuáñr bari tuáñttú forái dóggoi, tuñí rifuzir kemor mazé zindigi ói dóggoi, tuáñr rifuzir kemor mazé zindigani fúrai dóggoi. Tóile tuáñre dahái dahái tará foicá magibó, foicá tulibó, o decóttu, e decóttu. Buijjó né? Biyakkín loi 1 lak tiya dibo de ínte tuáñráre beggín zedún rifuzir kemor mazé, kem ókkol asó, zedún gór ókkol asó, edún gunór góror mazé dibo de 30,000, 70,000, tará hába laibo 1 lak tiyar mazé. Buijjó né? Fura Ruáingga ókkol, Arkanor mazé honó, onorá biyakkín honó hórat nágilá né? Kemot asó de añár murubbi hozorot ókkol, añár bái beradar ókkol, añár maa baf ókkol, añár egana gucí ókkol, añár zat ókkol, añár kolmar bái boinain ókkol. Arkanot táite honó báin hándol, báin kiyánol loi ar honó, onorá biyakkín honó magilá né? Toi no magilé kiyólla tuáñra etodin mula, aijja 9 bosór mula Bangladecór rifuzir kemottu tuáñra Arkanor meçir mazé aiyóre honó hotá gorí no faror, ettefakor sáte. Tuáñrattú ziyán gorá foré yían tuáñra gorí no faror, goríbolla muúntu kucíc goró. Allaye ze maincé ze niyot goré, Allaye hé niyot fura goré. Ze maincé ze niyote zendilla guman goríbo, e guman loi ar Allaye salaibo, hé niyot Allah subhanahu wa taalaye fura goríbo. Tuáñra zodi Arkan loibolla zodi tuáñrattú dilor bútore zodi tamanna asé de tákile tuáñrare Arkan dibo Allaye. Buijjó né? Fura Ruáingga koum ókkol, bana hái hái ar ceththa ói ar boi no táikko. Buijjó né? Tóile Talek Ziyaye ziín hoór e hotá motafe Bormár hókumote loi gilé Bormár hókumotoré dibo duwa. Buijjó né? Tóile loi gilé dibo de. Zetodin no loi za etodin tuáñrar dahái dahái naiga dhakattú foicá mamai ar tarár bidha, tarár gór, tarár dec 20 tala gorí félaibo, 10 tala gorí félaibo. Monto Ruáingga báñr kiyalot. Ruáingga ki? Báñr kiyalot. Kiyalot mazé. Buijjó né? Ruáingga ókkol moinna banai félaibo. Fura Ruáinggattú báfon sá bái aññí. Ze zettára mare, ettára nizor koumoré fusala do. Nizor uggúa mujahédor fathi asé de ibáre zettára mare, ettára modote, códote, duaye, háire. Ze zintú fare intú modot goró bái aññí Arkanor babote, Arkanor meçilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hár uggúa Ruáingga zatilla, bái boinaindilla, bekkúnolla, murubbi hozorotolla, bekkúnolla añár torfóttu dua. Hás gorí bekkúnolla cúkuriya. Báiyain, kessú gollot sollot óile maf sai, Ruáingga zati ókkol.